Pamiarsa, pangarga daging ayam saadeng ring pasar tradisional ring Denpasar kajantenang nincap. Pedagang ngangkenin panincap sane wenten sangkaning kirangnyane pasokan saking peternak. Saking seseleh sane kalaksanayang ring pasar tradisional Denpasar, pangarga adeng kajantenang banget nincap. Pedagang Komang Alis saha Putu maosang, pangarga adeng ayam super akerat prasida langkungan saking 40.000. Majeng adeng ayam sane alitan mapangarga 24.000 rupiah, yening sadurungnyane pangarga adeng super wantah 30.000 kantos 24.000 kemanten. Pangarga adeng bebek taler kajantenang nincap saking 2.000 dados 2.500 rupiah abungkul. Wiwilan panincap pangarga puniki katureksain sangkaning kirangnyane pasokan saking peternak saha ayam akeh sane padem. Telur ayamnya naik, Bu, ya. Telur bebek naik. Ayamnya di kampung banyak yang ini, yang mati. Dikit bertelur nih. Ya, dikit bertelur. Banyak yang mati. Oh. Ibu, sekarang berapa harganya per kerat, Bu? Per kerat yang 38 ada, 40 yang jumbo. Penyebab tidak, karena di kandang itu persediaannya sedikit. Jadinya telurnya itu naik, ayam kebanyakan katanya mati di kandang. Sekarang mulanya kan harganya per kerat 36, sekarang 39. Tiosan ring adeng ayam, daging ayam taler ngemalang antuk pangarga akilo wantah 24.000 rupiah. Sakadi sane kabaosang silih tunggil pedagang ring pasar tradisional, Bu Gusti. Sadurungnyane daging ayam kabaosang mapangarga 30.000 rupiah akilo. Pera Widya, Bali TV.